ado rumah. Ah, panggia lah lu. Tu. Yaya. Sia tu? Yaya. Eh, ado bawo mah. Yaya. Eh, ado bawo kiro. Manga bawo tu? Manga malu-malu, Yaya? Ndak ado Yaya malu-malu doh. Eh, mangkai jemuran leh. Lah koriang sado kau. Bowo kangen ah. Eh, samo, Yaya kangen lo ka Bowo. Serius? Iyo. Eh, liek muko sek lo ah. Eh, indak Yaya doh. Eh, ambo bumebo di lua doh. Aku nyo cewek kau. Lamo ndak bisa dibiaran. Ha, kan iyo tu. Bacewek eh. Wai! Eh, Camer. Anggaduah anak gadih den ang. Galak Camer leh. Galak, galak. Payah tak? Payah. Payah. Anggaduah-gaduah anak den. Wih, atu, wih, dikaja dek mami mah. Ih, takuik lah mati lah. Beko awak lo dapek ni, ancak masuak kamar lah. Uni dah nah. Aduh, Camer eh. Kaja dah nah. Eh, merang lah. Uni dah nah. Tidur aja. Eh, alah eh. Banta ni sobok Yaya kan. Camer eh, pamerang lah. Kaja ni siko. Tun Camer ni. Indak eh, smackdown aja. Eh, lah santan sobok eh. Ada role ya. Deh, baa caro sobok Yaya. Eh, Camer ni mah merang lah. Kaja lah den leh. Ah, jadi mano? Kaja. Oi! Arang! Sikon duduak lah. Indak, den dah. Deh, sikon duduak dulu. Deh. Ngang lah. Iko jaringan ni ndak tahu mah, payah ya. Eh, mana ada keceng kan, cek lu ah? Aduh. Ini sedang galau ah. Ang ikut nanti. Galau di apo, Ang? Ado pai ka rumah cewek den deh, dilola dah mah. Dilola dia lah, Mang. Iyo. Ibo leh, Ang. Bantu dilola, Ang. Tak buliah den sobok jan nak ah. Ha, itulah cewek yang leh. Eh, ini mati ya. Eh, lah bara taun ni inyo dah. Lah lamo inyo. Iyo, lah lamo. Bara ari? Sahari. Eh. Tu bah. Tak tahu caro. Ang iyo den tek lo. Iyo, iyo, iyo. Wah, ibo den, den. Baa caro? Ah, ko den pikia lo. Ah, nah, tahu den. Pakai surek, bah. Surek? Yo. Catat itu? Yo. Tulis itu? Yo. Indak pandai baco lo. Tak lo den nulis deh. Tampang nan gagahnyo. Tamat SD tang, Miang. Tang badokuak. Iwa leh, Rang. Eh. Badokuak di ko, apak den tukang toke jaguang, Rang. Toke jaguang? Iyo. Ayo, apak den, Rang, lulus sekolah tu nyo. Oh, jadi apak, eh? Eh, iyolah. Iyo, batua ah, pakai surek dak? Bia den tulisan ko. Deh, deh. Antaran deh, ah. Deh. Serius, ah? Iyo. Deh. Iyo, pailah ambiak urang karoteh, pena. Deh, deh, lo ambiak karoteh. Tu sia lai, tapi ang kan mambuek. Ndak, ang ambiak. Iyo, den mambuek, tapi kan untuak ang ko. Santai lah. Eh, tampuruang anyuik. Minta apak den je tu. Eh, pailah. A few moments later. Eh, kama lah jaringan tu? Payah nah, ni dak patah tonggak tower kau. Ko ah, karoteh ah. Oi. Ah. Karoteh. Apo? Ka. Sekarang ya. Eh. Ni hobi nan karoteh nan madang. Lai, lai. Baru urang ah, minta apak den ni. Ang baa sekolah, ang, tapi apak ang toke jaguang. Iyo, paralu sekolah doh, piti lah banyak je. Cak den jadi anak apak ang ni. Iyo, Bang. Tarimo ang. Ah, apak ang jo. Apak sayua? Oh. Lah apak ang jo PLN. Itu? Itu dah ya, toke jaguang. Kayu ang sok den. Iyo. Yo. Kau dah ngecek apak ang yo? Yo, buek surek den lo cancak. Ade. Lah. Ah, tulis ah. Eh, teruntuk Yaya. Teruntuk Yaya. Rancak tu sarang, Sek Meang. Jadi, Bos. Capek, Sek, ah. Sabar, Meang, tapi supayo rancak. Banyak ni. Teruntuk Yaya. Aku rindu padamu. Padamu, nang, oh. Ah, deh. Buek lah. Amuah lah bajago. Sabar, Miang. Lah. Lah. Tapi terhalang oleh emakmu. Wis. Padik kato-kato mah, kawan. Eh, iyolah. Tapi, se, Miang. Sabar, Miang. Ko bisa sobok dek Yaya ni ko. Kan cak sanang lah. Kan lain, Pak, dang lah. Eh, dia nak kecoh. Anak lah pandai kecoh tu, nak. Oh, tumbuang marajut. Oh, eh. Padek, eh? Iyo, Miang. Nak takajago lah. Jalan leh. Tah. Alun lai. Ni lamo jauah ni. Ah, lah. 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 Ah, tu lah. Tu lah. Lah. Deh. Lah, gua. Ang agiah kali, Miang. Ado lah magian. Dia nak buliah sobok inyo, Lola nama ko. Iko lobiah ko nya. Ni tanang, ang kojong ampek den suak. Ade. Ade. Den sadang ado karajo den ko, ah. Eh, saman dah. Tantan jaguang suak. Ni banyak piti, kawan. Ni banyak, Miang. Deh. Pak MM ko, ah. MM? Ya. Ade. Itu. M, M, M. Miliar, miliar. Aku pacik urang lah. Ah. Bia den antaan ka Yaya. Tapi, Miang. Deh. Jangan genit-genit lo inyo. Ndak, ndak. Ah. Nah, nanti den siko. Deh. Deh. Lah, den pai lu deh. Deh. Pai, Miang. Yo, yo. Langik pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau. Eh, si Bet mah. Weh, Bet. Eh, iyo, Bia. Majang lo. Ko, ah, den ka manjalankan tugas lo. Eh, tugas-tugas yang, tugas ang siap lai. Eh, itu lain lah, Miang. Itu tugas sekolah den lo. Alah, beko ko. Lah, beko den sekolah, ya. Beko majang deh, den ado gitar dah. Cak gitar, ya? Yolah, tis deh. Lah. Yo, yo, den tunggu deh, den ado gitar. Ha, ko nyo rumah. Nagian 1000 bego di. Ya, ya. Iyo. Sia tu? Eh, si Bes. Ado Bes? Eh, tu ya. Iko ya, Bes ka magiah surek, ah. Ko si Bowo tadi nitip surek. Oh, deh, sosok inyo lai makasih yo. Ko isi yo ko? Eh, cek si Bowo nak. Ah, beko baco ko, tunggu Bes pai jauah lu, baru baco. Oh, oke, sip. Makasih yo. Deh. Hoi, Ngang. Eh, Mak. Eh, Mami. Ko, Mak, ado tugas sekolah. Tugas sekolah, Mami. Iyo. Oh, tugas sekolah. Oh, itu lanjut lah lu. Yo, rancak, Mak. Rajin-rajin sekolah, deh. Yo lah, ya, habis pai lu, deh. Mak, oh, pai lu, deh, Mak. Yo, elok-elok, deh. Ah, santiang. Yo. Ah, dadah. Ya, ya. Deh, dapek surek dari Bowo. Ai, isinyo ko. Ih, sanang dapek surek dari Bowo. Huh, so sweetnyo lai. Teruntuk Yaya. Yaya baun kambiang. Amak Yaya pamberang. Huh, Yaya gapuak bana. Deh, ko ado bodeko isi sureknyo ko, ha, salah lah. Teruntuk Yaya, Yaya baun kambiang, Yaya gapuak bana deh. Alah si Bowo ko, ko andi maleh lai mati lah isi surek bodeko, ha. Ih, caliak lah si Bowo beko ko. Soboknyo caliak lah urang berang-berangannyo. Ih, malah nyo ko, ha. Ko dapek campak nyo sa surek tu. Ah, tu je, nah. Nah, iko nyo ha. Rancak den dari tadi lai. Iko aku, ko aku ha. Surek tadi si Bes lagi ha. Surek, surek. Cubo baco surang ha, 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 ha. Ma pandai baco tu lagi si Bes. Tak pandai baco tu. Kayak bacoan ko lah. Wah, teruntuk Yaya, Yaya baun kambiang, amak Yaya pamberang, Yaya gapuak bana. Dah itu tadi, doh. Ma iko tadi? Eh, awas lah, cek-cek dia beko malam dak ka Yaya baleh. Awas, telepon-telepon dak ka diangkek ge, doh lah mati lah. Salah si Bes tadi, deh. Kok ado si Bes doh? Si Bes! Awas, ang. Hei, rancak gitar ah. Wes, mantap ah. Ah. Oh, lamo bana. Ado ni. Pilih den ndak pandai main gitar. Ang suruah den nunggu. Den jalankan tugas tadi. Itu kok gitar siang? Dicilok. Mancilok ang. Den ambiak, urang sadang lalok di pos ronda nyo jago dak. Den ambiak gitar. Mancilok pos ronda, bagak, eh. Mantap. Ah, ya, ya, ya. Awas lah, nampak den catuak kapalo. Aja ya, ambiak surek sembarang, eh. Berang ni, ya kan? Wah. Wah, tugas sana, Di. Apo tadi, den nolong si Bowo. Ha. Magiah tugas ka Yaya, magiah tugas, magiah surek ka Yaya. Buek surek, eh? Iyo, buek surek. Ma pandai baca buek surek, dang? Nyo den buek, Bang. Ang buek? Iyo. Nyo, ayah nyo buek dak? Lain lo yang den buek, dang. Ang buek? Yaya, Yaya lu mandi. Ha. Yaya baun kambiang. Ha. Samo Yaya pamberang, itu den buek di, dang. Iyo. Iyo. Kan Pak Ji dak pandai baca tu. Ya, pasti beda beko, Yaya. Berang inyo. Weh, ang mangga beko. Ha, bisa betul. Ha. Yaya lai. Ah, Yaya lai. Ah, gilo bolo. Nah, sini, sini, lai. Sini, lai. Yo. Ada, ada, ada. Tenang. Seberkas cahaya kalam. Tenang, Bang. Kalam, ya. Tenang. Copyright ko. Oh, iyo, apo lah? Manyinari hidup. Tu bom apo lah dia? Woi, Bet! Awas, ang! Kok ka jatuah den kau? Lek, lek, pai ka pulang. Kabur, kok jatuah den kau? Angkak pulo. Batu. Apa-apa tangan jatuah, iyo. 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 Iyo, kabur, kabur, kabur. Oi, lari, Bet! Ih, wah, lari, Bet! Bola anjing. Bola anjing.